Hello guys, good morning! Welcome back to my another vlog. Today's video, andito po kami sa siyudad ng Pinerolo. So, namiss lang namin ng kastanya. So, we are going to buy and to eat kastanya for snack. Ayan guys. So, it's a good weather here. Perfect time para gumala sa Pilipinas forever. So, punta tayo doon. May mga kumakain mga Italiano. So, let's go eating! Ano kaya yung dalawa? O, nagmamarites. Ki! Andrea, mamandata vista. So, let's go! Andun na, bibili kami doon ng kastanya. Tayo po. Ay, kalokoha. So, ayan, nagluluto pa. Maliliit. Oo. Si può? Si può? Sì? Sì. Dica pure. 5 euro? Sì. May traditional ganyan nila kung paano nila lutuin. È nuovo? Sono caldo, non fai. Ito yung kahoy. So, may sila malaki. Vabbè. Kastanya, sombone. Già fatto per vedere? May luto na? Ayun yung luto na. Okay. Non a me, è che io sono brutto. Poi si spacca il telefono e io lo devo Hai ragione, È vero. No, dai. Quando c'è il mercatino di Natale a Padre? Vuoi poter... Eccoci qua, ci sono il cliente anche che aspettano la cioccolata. Boh, sei a posto, ma non chiesto, vuoi? Devi dare a questo bel ragazzo qua. Yummy! Let's go! Enjoy eating kastanya. Ayan na. Com'è Maria la castagna? Ti piace? È sempre piaciuta, vero? Morning! Dito po kami sa pinakasentro ng Pinerolo. So we're going there sa Porticata. Continue walking kasi maganda ang panahon for window shopping. Bye bye there. Yummy. Ragazzi, siete bravi, eh? Era uno berne, ma buono. Ho mangiato, sì. Taglio dei piccioni. Dai. It's for me. Vuoi dare piccioni? Sì, aspetta. May ibon, oh. Yan. Gusto rin nilang kastanya, di ba? Ah. Come sono buone castane. Anche loro mangiano castane. Belline. Belline. Nakasalo pa kayo, ha? Oh, yeah. Ganyan lang po nililipias ang oras ko maghapon. Ayan, para at least nakapagpahinga naman po si Pilipino forever sa kanyang very stressable weekend. Ayan. Makakalabas-labas naman guys. Hindi na laging trabaho tayo. Ayan, cute mga aso, tumatawid. Cute! Ganyan lang ganap. Ayan guys, ano mo? Sa mga ibon ito. Nakikikain din sa amin, sinasabuhan pa kami. Enjoy na enjoy, oh. Buona, eh? Ha? Buonissimo, eh? Non è facile sbucciare con una mano. Mag-amal dito, kain ng kain, oh. Ayan.